caan hmannak keimah dirhmun in a si lai i Khrihfabu hna, online ngaitu zumtu unau ramchung ramleng mi nan dihlak Bawi Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hmasa hna. Bawipa nih nan umnak ram cio ah a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Tutan ah a donghnak bik ah chim le phuan ka duhmi cu a hninghnomi nun ti si lai i a hninghnomi nun ti cu phundang kan chim si ahcun Khrihfa kan nunnak ah hin ai duh a nungmi duh a nungmi nunnak ti lei zong in kan leh khawh i cucaah cun a hninghnomi nun tiah tlangpi ka tar lai i Bible kan rel colh lai. Psalm number 92 caang 12 ah kan rel lai i hi bia te hi chim khawh kan i zuam lai i kan tlamtlin lo zongah nan umnak ram cio ah rak rel u law hi bia hi rak a timtuah cio u law tiah Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Zeitindah a ṭial kan ti ahcun miding mi cu tiah a thawk. Miding mi cu tumkung bantukin an hninghno lai i Pathian bia hi a ṭha tuk hringhran. A pehmi biafang te cu Lebanon tlang i sidar thingkung bantuk an si lai a ti lo. Lebanon tlang i sidar thingkung bantukin an ṭhang lai. Bawipa nih a biathiang kan dihlak ca thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. An hninghnomi nun, an hninghnomi nun, cun sidar bantukin a ṭhangmi nun tiah a tlangpi kan tar lai i hika hmun ah hin tlang khat te si ko nain a zicimi biafang paruk um. Pakhatnak ah miding mi ti zeidah a si timi pakhatnak. Pahnihnak ah tumkung, zeiruang dah tumkung thengtheng cun a tahchun. Pathumnak ah cun an hninghno lai, hninhno. Crusade tuah ah miding mi kong zan khat, tumkung kong zan khat, an hninghnomi nun kong zan khat zan thum, Lebanon tlang tlang vialte lakah Olive tlang, Zion tlang te hna, Tabor tlang te hna, Gilboa tlang te hna, tlang tampi um lakah zeiruang dah Lebanon tlang theng a thim pali. Panganak ah cun sidar thing thingkung a tampi mi lakah zeiruang dah sidar thing theng a chim? Panga a pruknak ah cun an ṭhen ning kong a kawi in man ṭhen, a ding in man ṭhen, ai dawh in man ṭhen, a burh in man ṭhen, ramcar burbuk bantuk in man ṭhen, an ṭhen ning mah biafang pakhat te si ko nain caang 12 te hi sermon zan ruk chim ding in um. Cucaah cun tuchun ni caan hin miding kan timi hi mi zeidah an si timi in kan thawk lai i miding mi kan timi hi mi zeidah an si tiin kan thawk lai. Pum a felmi hi man ding, thawhlawm pek a felmi man ding, phung a chimtu paoh hi miding kan si, pum a felmi paoh thla miding kan si timi kha ruah ta hau. Tampi ka chim lo hmanh ah miding mi kong tlawmpal te ka chim lai. Psalm number 140 caang 13 ahcun pakhatnak miding mi cu zei bantuk dah an si? Bawipa hmaika khua a sa zungzal mi an si lai. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Miding mi kan timi hna hi aw minung hmaika si lo, kan ram siangpahrang hmai si lo, nan innpa hmai si lo, Bawipa hmai ah khua sa tun a tu duhmi an si lai ee. Bawipa hmai ah buk a sualmi an si lai. Bawipa hmai ah Bawipa hmaika te ah inntung a dermi an si lai. Bawipa hmaika te ah a itmi an si lai. Bawipa hmaika te ah rawl a eimi an si lai. Bawipa hmaika te ah khua a sa zungzal lai. Miding mi pakhatnak. Hallelujah. Hallelujah. Miding mi timi hin fiang hna usih. Mah cu dakaw a hninghnomi nun cu si te lai cu. A dingmi lawng an hninghno te lai cu. Nihin ni kan ram a ṭhat lo lio hin aw kan hninghno kho ti lo. Kan alawm kho ti lo. Kan hninghno kho ti lo. Duh kan nung ti lo. Kan nun zia rawk dih. Sui chawva nan kan hrawh dih. Lungretheihnak nan kan hrawh dih. Zawtnak fahnak nan kan hrawh dih. Kan nun an hninghno kho ti lo. Biakinn chungah kan nun an hninghno kho ti lo. A leng ah kan nun an hninghno kho ti lo. Bawipa hmai ah khua sa zungzal mi cu miding mi an si lai i an nun an hninghno lai i an nunzia ai dawh lai e tiah a chim. Pakhatnak, pahnihnak ah cun Proverb dal hra cang 11 ah miding mi nih cun miding mi nih cun an kaa khan nunnak cerhti a si e. Miding mi kaa cu e nunnak cerhti a si e. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. An chimmi an holh relmi hi aw an ka hi aw Pathian bia le a nungmi thlarau bia lawng si e. A dikmi bia lawng an chim e. Miding mi pahnihnak an kaa chungin biachia a chuak lo, bia ṭhalo a chuak lo, bia hnawmtam a chuak lo, bia sulhar a chuak lo. An kaa chung naw nunnak cerhti Bawipa sin a rami thlarau tinung a chuak e. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Pahnihnak rang do in pathumnak ah cun Proverb le hra 30 le cang hnih ah miding mi nih cun hi caan he hin a ṭha tuk, a ṭha tuk. Hi caan he hin zei bantuk bia hi dah chim awk ah ai tlak ti kha an hngal. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Miding mi ti hi aw mifim mi ti hna lo eh, miṭha mi ti lawng hmanh a lonh eh. Miding mi nih cun pathumnak ah atu caan hin zei bia thli kan chim lai, atu lio kan ton cuahmah lo zei sermon dah kan chim lai. Pastor pakhat pa in ka chimhmi um. Pastor pakhat pa cu aw inn luh zongah piantharnak kong a chim, nau thlacam zongah piantharnak kong a chim, ramdang kerlai zongah thlahnak zongah piantharnak kong a chim, ramdang mi a tlungmi donnak zongah piantharnak kong a chim. Kan i tuk kan nek kan duh ti lo e in ti inn thar luhnak zongah pianthar kong sermon ma nei ti lo ti si. Cu caan miding mi kan ti mi hna nih hin anun an hing no mi hna nih hin hi caan hi hin zei bantuk bia dah chim awk ai tlak ti kha an hngalh. A ṭha tuk e, a ṭha tuk e, a ṭha tuk e. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Nihin ni kan ram zei bia dah kan chim lai? Hawikom bia thawte na ruah. An ruah lio vai tel ve i a zanda dang pi va chim khin cun buainak a chuak. Cu zan innchungkhar zong an rawl ei lio ah, rawl kong le ka thawtnak kong ceih lio ah, leiba kong hna kan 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 thaw a zanda ṭhalo kan chuahpi cun aw kaa thaw ti lo. Cu caan zei bia ka dah ka chim, atu caan zei caan dah si, zinglei caan ma si, zan caan ma si, lungretheih caan ma si, zawt caan ma si ti zong he kan kan philh lai lo. Atu caan zei caan dah si timi ai tlakmi bia te kha miding mi nih cun chim caan te kha an hngalh, chim awk biafang te kha an hngalh. Ai a ṭha tuk. Cu bantuk cu an nun an hninghno lai cu ta. Hallelujah. Ka pe rih ko lai. Zarhpini sermon sawh si lo online si caah. Palinak ah cun aw Proverb 14 cang hnih ah cun miding mi nih cun Bawipa kha an ṭih. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Bawipa hmaika khua sa zungzal bi an si lai. Hallelujah. An kaan aw nunnak cerhti a chuak lai. Zei bantuk bia dah ka chim in atu caan hen ai tlak timi an theih lai. Cun aw a palinak cun aw miding mi nih cun Bawipa kha an ṭih. Bawipa a ṭihmi vialte hi miding mi an si. Bawipa a ṭihzami vialte miding mi an si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ṭihzami vialte, upatmi vialte hna miding mi an si. Ṭihnak tampi ka hrilhfiah ti lai lo. Kai ṭhial rih lai. Pa nganak ah cun paruknak ah cun miding mi nih cun Pathian miding mi cu Pathian nih Bawipa Pathian nih a zumhmi kha an si. Hallelujah. Kanmah nih kan zumhmi ngai, kan pastor pa ha dik ngai, evangelist pa ha dik ngai, kan Khrihfa upa ha dik ngai, kan nubu hruaitu ha dik ngai, kan zumh ngai kan timi kha si lo. Miding mi timi cu Bawipa nih a zumhmi hna khi miding mi an si e tiah Bible nih a ti. Hallelujah! Hallelujah! Vawlei cung khuazakip i a vakmi thawngṭha bia chimmi vialte hna zong khi aw Bawipa nih a zumhmi si lo khawh kan si. Ni ni caan a chat i rianṭuantu vialte zong Bawipa zum lomi si khawh kan si. Member sawh zong Bawipa zum lomi si khawh kan si. Upa kan ṭuan zong a ṭuan lo zongah Bawipa zumhmi si kha miding nun a si. Bawipa zumhmi hna an nun cu e hninghno e. Hallelujah! A ṭha tuk Bible he a ṭha tuk a ṭha tuk. Pasarihnak le donghnak ah cun aw Psalm number 118 cang 20 le cun hihi Bawipa kutka a si, miding mi lawng an lut kho lai. Ṭha tuk. A tlang a kawmmi a ṭha tuk. David na tlang kawmmi Salm cauk chung in a ṭha tuk. Hihi Bawipa kutka a si e, kutka pakhat te me. Bawipa kutka mah hi bak khi Bawipa kutka si hi. Innka tampi um, kutka tampi um ko nain mi hi bak te hi Bawipa kutka si. Khrihfa vialte an lut lai a ti lo. Khrihfa upa an lut lai a ti lo. A piangtharmi kip an lut lai ti zong a ti lo. Hika i a ṭial ning cu naw miding mi lawng an lut lai. Cu ca cun miding mi timi a cunglei ka chimmi paruk kha mah paruk i a tlingmi kha cu kutka pakhat te cun an lut lai ee ti a ṭial. Bawipa nih a bia chuahnak pe ko seh. Ei Bible he a ṭha tuk. Bible he chim lamang cun chim a nuam ko. Zei pipa si lo zong ah Bible Pathian bia chim tluk in a nuammi hi um lo. Cuca cun aw ka hin a ṭialmi cu miding mi kong ah Proverb dal 11 cang hlei 28 ahcun a ruam a rum a rumnak kha aa bochanmi cu an ṭil lai i a inn kan nei ko motor kan nei ko dawr kan nei ko phaisa kan nei pah ko tiah khuazei ma nawn te amter mi a mit dei a mit dei a ṭhatter nawn mi paoh le ka thiam ko mi neng kuar ko ka fim ko keimah ka bian bia tlu ko meeting zongah kan khua kan ram zongah khua upa an kan ti khua upa an kan ti sang upa an kan ti tiah kan ti mi kha cu bantuk cu an ṭil caan um te lai i miding mi cu thinghnah hring bantukin an hninghno lai. Miding tiah ka sermon ciami kha philh hlah usih, kiar ta usih. Thinghnah hring bang tuk tein an hninghno lai. A hninghnomi nun cu aw duh a nungmi nun a si ee. Hallelujah! Hallelujah! A hninghnomi cu ee Mirang cauk in a ṭial ning ahcun florist tiah ti i miding mi cu tumkung bantukin an hninghno lai timi ah khan an ngan a dam lai. An ngan a dam lai. A ngan a dammi thingkung an si lai. Duh a nungmi thingkung an si lai. A hringmi cu aw a hram a ṭha i a hram in ti a pu i ṭhal khuapau zongah a hnah uai lomi a hringmi nun hi hninghnomi nun a si ee. Hallelujah. Cuta cun aw cucu van ruat hmanh u. Cucu miding mi kong a si. Tumkung lei kai ṭhial lai. Pahnihnak ah tumkung kan timi hi a hninghno hlei lo. A hnah tu khi a hninghno. Tum hnah rak ti ding si nain a hnah in a chuak lo, a kung in a chuahmi si ca khan tumkung tiah a huap in Bible in a chimmi si. Biathiam phun nawn in a hnah a hnah a si komi tumkung a kung zeihmanh hninhno. Tumkung cu hrat hre hrual pinum va hau awk zong ah cang khun. Asinain aw a hnah khi dakaw si cu cu caan tumkung tum hnah khi a si i a hnah hring dildel te mi khi a chim duhmi si. Tumkung tiah a ti. Cucu va si ko selaw tampi kan chim lai lo i an hninghno lai tumkung bantukin an hninghno lai. Hninhno kan timi cu atu i kan van relmi din hmasa hau mi ding si hmasa hau. Cucaah cun aw hika hmun ah hin cang 13 lei ah annih cu Bawipa inn chungah cinmi thingkung bantukin Bawipa inn chungah hninghno ngai in an um lai an um i Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Hninhno a langhnak bik hi cu aw biakinn chung bak i va kal tikah khin mi tampi nih biakinn lawng ah Pathian kan thangṭhat a leng zong ah kan nun kan hninghno lai ti zong kan ti ko lai nain Bible nih hika hmun ah cang 13 Psalm number 92 cang 13 ahcun annih cu miding mi hna tumkung bantuk a simi hna cu Bawipa inn chungah cinmi thingkung bantuk in Bawipa inn chungah hninghno ngai in an um ee. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Hika chat zong Jesuh min kan caan ha. Ezi chat ve member vialte Jesuh min kan caan ha. Hakha chat ummi vialte International Gospel Ministry international rianṭuanmi vialte Jesuh min kan caan ha nan chat cio ah hin nan kal tikah dai tein um ning si lo duh a nungmi nun a hninghnomi nun in um ding a si ti kha Bible nih kan cawnpiakmi si. A cheukhat ahcun biakinn lawng ah van hninghno le biakinn lawng ah cu e kha an ti le a leng zeihmanh an si ti lo. Biakinn chung hmanh zeihmanh a si lomi cu a leng chinchin zong cu zeihmanh an si hlei la lo cu ta. Biakinn chung ngam sam biak lio caan nazi pahnih chung hmanh i hninhno ai tim lomi cu zeitin hme a leng cu nan hninhno lai? A ngah lo pi, a ngah lo. Thiam ngai phun in biakinn lawng ah cu hallelujah amen nan ti le nan hninghno le ti hin a leng nan chuak le nan mah bon ti cu A leng hmanh inn chung hmanh nan sil a leng chinchin cu kan zual lai ti philh hlah usih. Zei ruangah Bible na ti? Bawipa inn chungah cinmi thingkung bantuk minung hi dakaw thingkung bantukin biakinn chung an um tikah hninghno ngai in an um ee tiah a ti. Biakinn a rat hmanh aw hla hmanh a sa hua lomi a hmur a cip komi ti in um komi bet sawsawh hna lawng a sami cu zei hnin no cem he miding he cun ai hlat tuk miding he cun ai hlat tuk. Biakinn chung tal cun din a zuam a si. Hallelujah. Biaknak chung tal cun din a zuam a si. Hnin hno a zuam ko si. Hallelujah. Ka lung a fak deuh deuh, ka lung a fak deuh deuh. Caang 14 kan pe rih lai. An tar tik hmanh ah an thei a tlai lengmang lai i Bible bia ṭha tuk ee. Hninhno nun miding mi si cu ṭha tuk ee. An tar tik zong hin pension an lak hnu zong hin an hninghno lai i thei an tlai lai i a zungzal in hring dildel in an um i an ṭhawng a ṭhangmi thing bantuk an si ee. A ṭhawngmi bantuk an si ee. Ei a ṭha tuk. An tar tik hmanh a thei tlai khomi pastor tampi pension lak nu cun thei tlai chim ti hlah. Kuak zong pastor si chung van sum van sum i pension ka la cang a pui ti lo te van hawm ṭhan khaini hna van hawm ṭhan zong hi aw miding miding si lo buin rak ṭuan khawh dawh si cu miding mi si lo in dawh rak ṭuan khawh si cu Khrihfa upa zong hi aw a leng a va ti cu. Cu can a leng ta chun hlah u, biakinn chung he biapi tuk. Zeitin hme kuak kan van zuk le bia nan hong an hong le biakinn an phat la cun tung ah hmur khan an nok an nok an nawn ta le an thah ta lam he cu biakinn cun lu si cu biakinn cu a thiangmi hmun ti pe theih si cu. Kuak he lu awk ṭha lo, dawp cukmak lu awk ṭha lo ti cu cawnpiak hau lo nan thei ko he cu. Mah ca leng nan nan ta chun biakinn chung hmanh na fel lo mu ca leng cu kan fel chinchin la. Bale u ti awk tlak lai holh in na muipi kha ti awk tlak. Biakinn chung felter kan cawnpiak hmasa lai cu. Hallelujah! An tar tik hmanh an thei tlai lengmang lai i an ngol lai lo. Pansa kan pansan kan la cio te lai. Evangelist zong pansan an la cio te lai. Assistant zong pansan an la cio te lai. Khrihfa upa zong nan din caan um te lai. Nan ṭham a dih caan um te lai. Nu upa zong nan ṭham dih caan um te lai. Na tar tiak hin na tlai lai maw? Na hninghno lai maw? Ṭha tein ruat. A zungzal in hring dildel tein e, hring dildel tein. Hallelujah. A hringmi cu mi lung a hlang tuk. Thingkung hring cu lung a hlang tuk. Malaysian vanlawng in Kuala Lumpur in kan van zuang le Malaysia ram cu kan zoh le a duk in a duk, a hrin ning he a duk in a duk, a hrin ning he a duk in a duk, ai daw tuk. Kawlram zawn kan phanh cu nawn thing hna an eu. Irrawaddy tiva a teng hrawng kan van phanh ding cu tilu bantuk in a rang dih. Kan tiva zong a rang a pawl nen thlok bantuk a si. Kan rili a luh tiang zong khin a pawl bang. Kan ram thingkung a eu a hninghno lo. Hring dildel tein ai lai holh a ṭha tuk a mirang holh ca zeitin ai ṭial hnga? Hring dildel ti khi va si hnga. Lai holh te hi a ṭha tuk a ṭhat tuk nak ma hring dildel ti hna cu dildel tein um e. Hring dildel in an um i a ṭhawng ngaimi bantuk an si e. An tar cang, pension an la cang, upa an ṭuan ti lo na nain an ṭhawng taktak ti lo na nain a ṭhawng ngaimi bantuk in an hninghno e. Hallelujah. Kan ram zeituk a har hmanh ah zinan man a kai zongah, chiti man a kai zongah, facang man a kai zongah, pua le ke thawng kan thei ko hmanh ah, hrik le rai a tlon len ko hmanh aw, kan nun hi aw duhnung tein hninghno tein aw hmang cang hna usalaw tiah Bawi Jesuh min kan cah hna. Hallelujah, hallelujah. Hi ka cha cong hi aw a leng in aw nan ngeih tikah hin aw hninghno ngai tein rak um law tiah phung ka chimnak chat a si le pulpit a si caah nan ṭhutdan vialte a ṭhumi vialte hna hi ka lei kam in rak hninghno law, nitak lei zong an hninghno mi si law, a laitlang zong an hninghno mi si law, nichuah lei tlang zong an hninghno mi si law, hika mino tlang zong an hninghno mi si law, pulpit dihlak zong hi an hninghno mi hmun a si ko seh. Bawipa Jesuh min thluachuah kan hampiak hna. Vawlei kili ah gospel ministry dihlak te international mi vialte nan nun hi an hninghno mi nun, ai daw mi nun, duh a nung mi nun rak si cio ko tiah Bawi Jesuh min kan cah hna. Hallelujah. Hallelujah. An rumnak ai bochanmi cu an ṭil te lai. Nai uah ko si cun na ṭil te lai. Na ṭil caan a phan te lai. Sihmanhsehlaw miding mi cu thinghnah hring bantukin an hninghno lai. An hninghno lai tiah a ṭial. Hninghno timi kan peh te lai. Lebanon tlang lei kai ṭhial tuah lai. Lebanon tlang timi hi aw tlang vialte lak um ko nain aw a ro a carmi si. Leiro leicar a si ko. Leiro leicar si ko. Lebanon tlang cun aw tlang cung i thingkung kemi cu kung an sang kho lo. A hram a thla kho ti lo. Lung le thing lak ah lung lak le lungpang lak ah cung a si caah vawlei a tlawm tuk tikah tha an la kho an der. Thingkung an sang kho lo. Thlichia a fak. Lebanon tlang cun aw thlichia a fak. Vawlei kha a ṭha lem lo. Vawlei kha a ṭha lem lo. Asinain aw Lebanon tlang cun aw sidar kung a keu i vawlei cung thing vialte lakah Bible nih number one ah a chiahmi cu sidar thing a si. Sidar thing a si. Cuka cu aw tupi le rawn ram le mi ua cuan paw te hna i keumi si lo. Vawlei a ṭhatnak tiva kam i a keumi si lo nain sidar kung cu aw Bible nih cun aw thingkung man fak bik le a fek bikmi le a ṭhawng bikmi kung a tuah. Maka cu khoi ka thla keu Lebanon tlang a keumi si. Cucaah cun aw a tanglei kan zoh zoh ṭhan tikah cun sidar thing cu zeitindah a ṭhen? Hika hmun hin aw Lebanon tlang i sidar a ti. Sidar cu thingkung vialte lakah a ṭhawng bikmi si. Kanmah lei holh cun aw kuṭhuang te hna, bulhnam te hna khi inntung sei awk zong an ṭha lo. Aa ṭek te hna khi saimathor timi hna khi inntung zong an ṭha lo, hrehca zong an ṭha lo. Inntung pe zong ah aa ṭek kung an hau bal lo. Cucaah cun aw tlawr kung zong si lo, sidar cu aw a fek bikmi kha Lebanon tlang keumi si caah sidar a ti. Khrihfa i fek law nan nun hninghno nak ding ca cun a fekmi zumtu si u law ti dawh an kan ca cu. A tang ah cun aw Cu tikah cun aw sidar thing cu kaika hmun ah Lebanon tlang ah sidar thing bantukin an ṭhang lai. Ṭhan ning hi kan van zoh lai. Cu tan ah sidar thing cu Lebanon tlang um leiro leicar si thlichia fak tuk ko na nain amah tein vawlei tang ah tha la le thinghram a vai tlaih lung kha a vai tlaih an dihlak tein a hram khin tlaih awk ṭha lo cu teh lungpang cung tlang cung a si caah an ti khawh tuk te a hram tete na khan ṭan an la cio a fate zong nan tlaih a ngan do zong nan tlaih thli hran tikah kan tlu sual la kan pi nu pi hi a tlu sual la an ti le mah ca cun he lamo te an tlaih an dihlak tein an tlaih le thlichia zeitluk a fa zong ah a pur hraw bal lo. Khrihfa zumtu kan nun hi zoh tuah hmanh u. Nihin ni kan ram ah thlichia fak lo maw? Hakha khua thli fak lo maw? Ṭo fak lo maw? Pua le rin a fak lo maw? Zawtnak rai le hrik a fak lo maw? Mah lio fek tein hram kan thla lai. Hallelujah! Fek tein kan i tlaih cio lai. Kan fale zong nan i tlaih lai. Kan nu le zong nan i tlaih lai. Kan pa le zong nan i tlaih lai. Pastor zong kan i tlaih lai. Kan zam khawhnak cio tlaih awk a ṭhami cio kha kan i tlaih cio lai. Mah tik cun aw thlichia hran ko hmanh ah sidar kung ca pur lo. Hallelujah! Hallelujah! Mah te ko mah bifang te pakhat ko zan ruk chim si ka ti cu. Atu hmanh a tawi tuk. A tawi tuk. Cun than la deuh deuh e. Thli hran deuh deuh, than la deuh deuh. Hallelujah. Thawngpang a chia deuh deuh, tha kan la deuh deuh ding a si. Nanmah tein sermon pe ko u. Kan a tlaih deuh deuh ding si. A thuk deuh lei an pil deuh deuh, than la deuh deuh pakhatnak ah. Pahnihnak ah cun aw a fek deuh deuh. Hallelujah. Fek deuh deuh in an a tlaih. Nihin ni caan Khrihfa kan sinak hi aw nikhua ṭhat lio na naw nikhua chiat lio hin dakaw zan ṭim bantuk kan si lio dakaw tha kan lak deuh deuh lai fek deuh deuh in kan dir lai cu. Hallelujah. Fek deuh deuh in kan dir lai. Pathumnak ah cun aw a ṭhang i cuti thazaang a la i fehnak he cun a ṭhang e sidar kung cu. Cucaah cun dakaw miding mi cu e tum kung bantukin an hninghno lai. Tum kung cu fawi le bai a tlu khomi si lo. Hau zong a fawi le bai a tlu khomi si lo. Thli a hran zong aw tum kung te hna hi aw thli nih a phur khawhmi an si lo. Zei ruangah cu ta cun aw Khrihfa mi hi a hninghno mi nun cu miding mi nun si. A fek mi nun cu tum kung he tahchunhnak a si. Tum kung hi kan ram thlichia menmen in a phur kho lai lo. Vawlei cung i thli hrang tawnmi mungdai a hrang tawnmi vawleicung ram Japan ram te hna zongah vawleicung ram kip ah mungdai a hrang tawnmi nih hin aw ung tum kung chim hlah a niam deuh ung kung hmanh hi a tlumi an tawm. Cucaah cun Bible nih lak awk tak ah kuthing te hna zeidang te hna lak in tum kung kherkher ca laknak si cu a fek tuk tinak khi hau len zong ah Pathian cun keimah te tu sa ceu te hna nih kan hau kho la lo. Tlangval paṭhawng congthia papi cal hriphi papi cal lawng le dakaw tumkung hi cu nazi pakhat deng mang an thluk la cu hriam hman in phurh khawhmi si lo. Cu ca cun Bible na tahchunh awk hi aw a um har pheng a lak mi si lo, a fek bik mi kung khi dakaw a lak ve mi si cu. Sidar te tumkung te he sawn a la lo. Ei ruat tuam han a si. Cu ca cun aw cuti cun aw a nung la le a fek lai ti tiang ti lo. Cuti ning te cun tlang cung um ko, thlichia fahnak hmun a si ko, a vawlei tlaih awk a hram a ṭha lomi si ko nain cuti te cun ko fek te le a ti, tha lak ngai in a ṭhang e a ti. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Khrihfa tu lio caan ah kan ram zohchun in fek tein kan ṭhan caan a si. A hram a thuk do in kan pil caan a si. Ramdang hi cu nan van ṭhat mi si, nan van chiat mi si, nan ton caan um ve te lai i kanmah ram bantuk in nan ton caan um ve te lai i kanmah lei hna hin Facebook ah kan rak ṭial caan um ve te lai. Atu hi cu nanmah caan, nanmah nih nan kan hnemh caan, kanmah nih kan nan hnemh caan hna Bawipa Jesuh a rat ṭi lo cun um te lai i a fah le fah lo nan thei te ko lai. Khual nan tlawn zong nan zei poi lo. Khual nan tlawn zong nan zei poi lo. Kannih cu khualtlawn hmanh a har tuk, har tuk ka chim cia cang kha. Ka sermon cia cang mi um kha. Khualtlawn hmanh a har tuk. Rawl ei ding zong a har tuk. Cycle cit ding zong a har tuk. Cycle cit thiam ko hmanh law a kal khawhnak thazaang na si na cawk khawh lo cun a kal hlei la lo. Cycle khin aw na si rawn lo in a kal kho lo. Start le hmanh khik len hmanh nan nupa farual hmanh khik u law a kal hlei la lo. Da si um lawng lawng pe kal lai cu. Cu ca cun aw a hninghno mi cu a hmurka in aw miding mi hmurka cun aw thlarau tinung a put lai e. Thiang thlarau tinung a putmi lawng an hninghno te lai. Tumkung bantuk an si te lai. Sidar kung bantuk an si te lai. Hallelujah. Hallelujah. A ṭha tuk Bible ṭhotho a ṭha. Psalm number 37, cang 30 le cang khat cun Judah phun chungin a tangmi hna kha zumtu hna silole a piangtharmi hna chungin fek tein ummi hna kha tinak si. Vawlei chungah thukpi in hram an thlai i thei a tlaimi thingkung bantukin an hninghno lai. Hallelujah. Thingkung lei ti lo, minung lei na van lak cang. Zumtu hna ka piangthar ai timi chung hin an rawk te lai i a cheu zeimawzat te an tang te lai, an tang te lai. Harnak um tuk ruangah kan rawk te lai i a cheu te an tang te lai i mah a tangmi hna cu mi zeidah an tang lai? Vawlei chungah sidar bantukin tumkung bantuk thukpi in amah tein hram a thlami kha thei an tlaimi thingkung bantukin an hninghno lai e. Hallelujah. Chim lamang cun a nuam deuhdeuh, a nuam deuhdeuh, chim lamang cun nuam deuhdeuh. Cucaah mah tein aw mi nih thlakter chom si loin mah tein thukpi in hram thlak caan a za cang. Fak pin mah tein a timtuah caan a za cang. A tanglei ah Prophet Isaiah nih a ṭialmi pakhat cu 40 le dal li cang li ahcun ti ṭha tein toihmi ram, tiva kam i a khomi inn hliam kung bantuk an hninghno lai tiah Prophet Isaiah nih a ti ve. Tiva toih chommi an hninghnomi um ve. Cawnpiak chommi an hninghnomi an um ve. Pastor nih crusade va tuah chommi an hninghnomi an um ve. Cu nak hmanh cun mah tein hram thukpi na thla i thingkung a thei tlaimi bantukin a hninghnomi nun hi atu lio kan ram ah kan neih a za cang. Hallelujah! Ka siaherh tuk eh online lawng hmanh si lo, pumnak taktak hin van chim hi ka lung a tho tuk. Zapi cu tangka kan nei lo ti le ngai kho te hui la lo, kan mei ṭha lo ti si le ngai kho la lo. Bible he ṭha tuk. Mah tein thuk in atu caw pum hmanh ṭhi ṭhan kan pum kho ti lo. Crusade biak na tu awk a ṭha ti lo caah mah tein hramthlak caan a si. Mah tein Judah phun chung na tangmi hna kha vawlei chungah thukpi in hram an thla i. Hallelujah! Nanmah dawng tein dawkaw thukpi nan coka le nan ihnak khan khan hram rak ṭha cio law thei a tlaimi thingkung a hninghno bantuk nan si lai e. Hninghno ti cai dawh tuk e, a hninghno lai holh i a hninghno. A hninghno ti cai dawh tuk. Mirang cun a ngan dam a ti. Ai dawh tuk. Kawl holh cun aw punlan a hei ti. Mah nak cun aw Lai holh te ca ai dawh tuk a hninghno. A hning ti lawng a dih lo a hno. A hno tuk e, a hninghno tuk e, a hring dildel e, duh a nung tuk e, a nun duh a nung tuk e, Khrihfabu duh a nungmi hna cu aw harnak caan i aw hram thukpi a thlami hi a hninghnomi an si lai number one. Hallelujah! Pahnihnak cun aw Prophet Isaiah chim bantukin amah tein a hninghno kho lo. Ti va toih chommi, ti va toih chommi ram le tiva kam i a khomi, cerhti pawng i a khomi inn hliam kung bantukin kha tum kung a lak, sidar kung a lak, a pathumnak inn hliam kung a lak, inn hliam zong amazing a si, zungzal in green a si, a hringmi a si, tum zong he tum hna zong a hring zungzalmi a si, cun a sidar zong a fekmi si, mah pathum te lak, mah belte aw ti toih chommi, ti toih chommi ram, tiva kam i a khomi ni ni caan aw cawnpiak chom loin hninhno khawh zong si cawnpiak chom hnu in crusade tuan hnu zong an hninhno khawh si ti toihmi ram bantukin e thingkung bantuk an hninghno lai mah he lai holh ah hla an phuah tawnmi oh hla phuahtu he an pem hnga lo ma hninghno tu hna phuah hna sel ṭha sa ceu nan bu na chimh hna la la pakhat na phuahter tuah hna la an hninghno timi biapi tuk kan lai holh te an hninghno timi cu a duh nung tuk aa dawh tuk thei a tlaimi si cu a hring dildelmi si cu a nun duh nung tukmi si aw Khrihfa upa nun duh lo nung lo ngaimi evangelist si a puar ngaimi a nun duh lo nung lo ngaimi singer si a nun duh nung lo ngaimi pastor si a nun duh nung lo ngaimi keimah bantuk an hninghnomi nun a nun a duh nungmi kan si ding ca Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cu ca cun aw mah mi mi nih tha pek chommi mi forh chommi si loin mah tein thukpi hram thlami hi number one a tim hna usih. Pahnihnak cun aw innpa nih kan cawnpiak chommi kan sate nih kan cawnpiak chommi evangelist kan neihchun hna nih kan cawnpiak chommi in hninhno khawh zong a si e ti hi pahnihnak prophet Isaiah nih a langhter. Unau hna, Khrihfabu hna, tuchun ni caan hi Pathian bia ai hrawmmi hna kan dihlak tein ruah a za cang. Jeremiah dal hei sarih caang riat ahcun miding mi kong pakhat a ṭial ṭhanmi um. Amah cu tiva kam i phunmi thingkung bantuk, tiva kam i a hram a zammi thingkung bantuk. Tum kung le sidar kung le innhliam kung si ṭung lomi amah cu e ti minung zumtu hna kha hi Khrihfa bu nu cu e Khrihfa member pa cu e amah cu e tiva kam i an cinmi tiva kam i cinmi tiva kam an cin tikah amah tein a hram a va zam a cingtu pa nih cun a cin lawng a cin nain a hram zam cu amah te rian a si kan piantharnak ding tiang cawnpiaktu nih kan cawnpiak nain kanmah tein kan hram hi ke le forh ah sidar bantukin kan zam ve lai. Hallelujah. Hallelujah. A hram a zammi bantuk an si. A ṭha tuk e. Vau pani a chuah tikah vau pani a chuah i ni a linh tikah a hnah a car i a uai tik zong a khen e ti. Ṭih awk zeihmanh a ngei lo. Tiva kam i cinmi le ni ni can aw tiva kam i a keumi le tiva kam i phunmi Khrihfabu cu e harnak COVID um zongah ral a thawh zongah mangṭam timi mah vialte kha vau pani ti kan lai holh tein ti mirang holh hna vau pani ti zei ti ti the sing ha zei dik ai dawh bal la lo ai dawh bal la lo ka mitthlam ka cuanter tik mirang holh in vau pani ha ai dawh la lo Kawl holh cu nui an ti le ai dawh dawh lo zong ai thei lo. Sinan Lai holh te ai dawh tuk. Vau peni ti hna hi aw bisung lawi te dawh si aw a hninghno dawh a holh hrim hrim i dawh a hninghno cia cu vau peni a chuah tikah ral thawh tikah bom a rin tikah mi an thih cuahmah tikah zawtnak covid a tlun tikah mangṭam facang man a kai tik hin e ṭih awk zeihmanh a ngei lai lo. Alleluia. a hninghnomi nun, miding mi nun. A hnah cu hring dildel in a um zungzal ko. Khuakhen kum ai thlen tikah a zei a poi lo i a thei zong a dong lo. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak seh. A ṭha tuk, a tling tuk. Jeremiah dal hlei sri cang riat kan dihlak tein international zumtu vialte hna nih cin kan hna usih. Tiva kam i phunmi, miding mi cu e tiva kam i phunmi, zei bantuk vau pani chuah zongah a kung a rawk lomi, theitlai zong a dong lomi kan ram thingkung cu vau thla chuah cu an hna an ṭil le an thei cu um hlah, a zim hmanh an um lo, a kungpi lawng le diar. Harnak caan ah hin aw kan kungpi lawng dir ding si lo. Khrihfa biakinn pi lawng dir ding si lo. Harnak caan zong ah hin aw kan hin ho ding a si. Meithal rin cuahmah zong in aw biakinn kan phanh ding cun aw hninghno ngai in Bawipa kan thangṭhat ding a si. Cucaah cun dakaw kan rel ciami a khan Psalm number 92 cang 14 a khan a ṭial cu. Annih cu Bawipa inn chungah khan cinmi thingkung bantukin e Bawipa inn chungah hninghno ngai in an um e. Hallelujah. Chim ta lo awk ṭha lo e. Bawipa inn chung biakinn chung hmanh an hninghno lomi cu a leng cun hninghnonak um lo e. A hmaan kho lo e, a hmaan kho lo e. Vansan bia in biakinn vial nan hninghno le a leng nan hninghno lo ti cu. Biakinn hmanh nan hninhno lo cun a leng chin ti nan hninhno khawh la. A biapi tuk, a biapi tuk. Cucaah cun aw donghnak lei ah kan kan chim lai i Micah dal sarih cang 14 cun Bawipa nih na mi hna na thimmi hna hi Bawipa na mi nangmah ca i na minung taktak na thimmi hna cu e nangmah nih khan na khalh hna cang hna lai. Ni ni can aw pastor te nih member kan khalh hna nain a dongh lei cun aw Bawipa na ṭuanvo a lak lai. Annih cu anmah lawng in an um i ram hninghno nih a kulh ko hna. Hlan liopi ah an rak tuah bantuk khan Basam le Kilit i a ummi ram hno lakah cun kalter hna law tlonter hna. Nihin ni caan cun aw a hninghnomi ram ah kan um lo nain Bawipa nih a za ti tik cun aw kan ram pumpi ah hin member vialte zalong tein kan tlong te lai i a hninghnomi hmun ah hin an kan tlonter te lai. Amah nih an kan zulh khalh te lai i ram hninghno lakah khan a kan tlonter te lai. Nihin cu kan ram a ro a car, kan ram a khak theng, kan ram a cin awk zeihmanh um lo, ei awk zong zeihmanh um lo, vau thla bantuk a si. Sinain aw Bawipa na ṭuanvo a lak tikah cun kan ram te hin aw hninghno tein kan um lai i kan ram te hin an kan tlonter lai i kan biakinn cio te kan pum lai i ahohmanh tlik le zam hau lo tein kan inn cio kan um cang lai i kan biakinn cio ah kan ṭhut tawnnak cio kan ṭhu cang lai i kanmah zong hi biakinn chungah a hninghnomi kung tum kung innhliam kung sidar kung bantukin a ṭhangmi Khrihfabu kan si ko lai ti hi tuzing caan ah a donghnak bik ah hi bantukin Gospel Ministry International program chungah donghnak bik biatlang kawmnak chim ka duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa hna tlak ahcun a biathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm tuk.